pinge kasvab ja konkurents suureneb iga päevaga. Mõned mängud ongi ausad. Naabritel on käed-jalad sõna otseses mõttes tööd täis ja pikk nädal lõpeb unetu hindamise eelse ööga. Need naabrid magavad. Kui mitu astet me teeme? Sa ei kuule üldse ju, kui ma räägin. See naabrite vahel hindamine kindlasti on puht strateegiline. Naabrist parema uus kaasa haarav osa. Kolmapäeval kell 21.30 otse loomulikult kolmes. Kodulaen kontaktivabalt SEB-st.